Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik weer, oder ab vandaag speel ik ok LS15 op Plattdüütsch. Un zwar, groot Maps gifft ja noch nich. Also fangen wi eenfach mal an. Bevör dat annere Maps gifft, de mi beter gefallt, fangen wi smaal an hier op de Sosnowka. Op disse bün ik jetzt noch nich drup ween, dat is jetzt Premiere, wiel op Hoochdüütsch speel ik ja al op disse, wo heet de? Op disse Ami-Map un jetzt much ik doch geerne mal sehn, wat hier op uns wachtet. Oh, dat is ja identisch as mit de anner, glööv ik. Ja, veel Ünnerscheed gifft dat nich. Ach nee, ik kann ja ok annerweitig lopen. Ik heff mien Dings ja nu ümstellt. Dat hier is seker weer Tuffellager un so, wa? Hier stunnen doch sünst immer disse Förderbannen stunnen hier doch sünst immer. Weet ji dat noch? Oh, wacht, ik heff dat al weer, ik mutt mal even de Geschwindigkeit hier runnerstellen. Ik speel nich geerne, wenn dat so zügig hier togeiht. Wat dat hier is, heff ik immer noch nich rut. Ik glööv, dat was, ach, hier is Warksteed. Hier is seker 'ne Warksteed. Hier is en Lok. Dat hier is för Geräte, denn is dat hier Lager. Nehm ik denn mal an. Denn mutt ik sowieso eerstmal hier op de Koort kieken. Nehmt wi mal de grote Koort, wa? So, nu lett dat beter. Genau, 19 is use, 14 is use. Un ik weet, fröher weer dor noch ene hier baven irgendwo, dat was ok use. Aver hier hebbt wi bloots twee Dele, de 19 un de 14. Aha, aha, aha. Ja, denn mööt wi jetzt mal. Wi hebbt ja bloots twee Feller hier. Denn würr ik mal seggen, denn, wat heff ik denn an Maschinen hier? An Maschinen heff ik bloots twee Dele hier. Aha. De Saaimaschine. Saatgut. Saaimaschinen kannst du gegen Boret bi disse Paletten vullmaken. Harr ik en beten länger inblennen kunnt. Aver dat kennt wi ja. Wat is dat hier? Hier is wutende Spritze un Streier mit Dünger füllen. Fohr mit dat Gerät to dissen Tank hier. Na jo. Ja, okay. Dat köönt wi maken. Ja, denn laat uns man hier mit Getriede anfangen, bevör wi. De Koort köönt wi uns ja naher en beten ankieken, wa? Ups. Ach nee, ik wull de Plaan opmaken, dat heff ik ja anners beleggt. Zack. Oh, mutt mal even. Ja. Ja, wat, nee, ik heff jetzt GPS installeert. Wat is denn hier de lange Enn? Wies mi nu de Koort. Dor gaht wi mal in de anner Richtung. Dor gaht wi in de anner Richtung, in de anner Richtung. Genau, dor fangt wi mal an. Dor will wi in disse Richtung hier. Ja. So. Mööt wi eenmal de Richtung dreihen. Zack. De Brette mööt wi, maken wi automatisch. Inrasten geiht ok. Apenmaken. Un denn gaht wi losleggen. Lala. Vörgewende maken wi hier nich. Bruukt wi nich. Oder maken wi doch? Ah, Vörgewende bruukt wi hier nich. So, hau rin, Olli. Dat köönt wi jetzt mit GPS, wi köönt uns dat hier ok en beten von vörne ankieken. Gerät, wat wi in de hoochdüütschen Delen ja noch nich kunnen. Dor sünd alle de Plattkuchen in Vördeel. Hier, dor bün ik. Denn Bild nehmen, wa? So. Un de Dings köönt wi ok op Bild nehmen. Oh. Oh. Dat is de Garage, dor wullen wi ja gor nich hen. Ik wull negen drücken. Ik wull dat Deel dor weg hebben. Ja, den Rest fahr ik denn sülvst. So. Na, fall mi nich in't Water hier. Ja. Dat lett ja. Ach, nu heff ik den Trecker dor in Padd stahn. Dat is ja weer Schiete. Aver villicht geiht dat so. Nee. De dor mutt man wegfohren hier. Au. Köönt wi nu ja hier op Acker stellen. Sehr schön. Ja, mien Lopen geiht jetzt ok fix wie nix. Ik heff mi dissen Snellloper dor inbaut as Mod. Ik weet nu nich, wo he heet. Also. Mi fallt nu de Naam nich. Wo heet de Mod noch? Ik weet dat nich. Is ok egal. Ja. Ik mutt jetzt överleggen, welke Koort denn jetzt moier is. Disse oder de annere? Köönt ja nich wiet von Afstand sehn, dat dat so moier is. Dat mutt wi mal kieken. Of gifft hier ok de Iesenbahn? Ik heff noch gor nich op de Koort keken. Ah, dat doot wi in'n nächsten Deel. Ik will in de Garage kieken, wat ik genau heff an Warktüüg. Aver ik glööv nich all to veel. Hier, wenn man vörfohrt, ey, lett ja immer noch en letzten Bült fallen, ne? Na, dat blifft schon. Maakt ok nix. Dor köönt wi mit leven. Ik heff jo ok mal den hoochdüütschen Deel vertellt. Dat is doch weer ungewohnt, dat man nu weer ganz, ganz von vörne anfangen mutt. Wobi ik denn ok denk, wenn ik mal de Koort wesseln sull, ne, denn würr ik doch seggen, dat ik dat Geld mit röver nehm. Man hett sik ja ehrlich verdeent, ne? Ups. Aver an un för sik ok nich. Man hett ja, ik weet nu nich, wie dat op disse ne'en, op disse Maps, de as Mod rutkummt is. Aver wenn dor ok disse Missionen sünd, denn würr ik dat Geld nich mit rövernehmen. Wiel man denn halt reichlich Mööglichkeiten hett, sik wat to verdenen. Aver sonst, wenn dat nich de Fall is, ik weet ja nu echt nich, wat de Modders maken wüllt un köönt. Un wat de maken köönt oder nich. Moi weer dat natürlich, wenn dor ok denn Missionen gifft, denn kann man de Feller kennenlehren. Un dat weer schon wat. Ja. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt he as nächstes oder, aha, wat hest du dor denn maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS17 op Platt speel. Bit denn, winke.